Hola amigos de YouTube, en este nuevo tutorial les mostraré cómo cambiar el sonido de inicio a su canal. Bueno, originalmente no tengo, pero aquí les voy a enseñar cómo quitarlo. Bien, primero iremos a aquí está acceso, menú, accesorios, terminal de root. Este les va a pedir una clave, esta está en la descripción. Entremos escribiendo Nautilus. Ahora vayamos al siguiente de ruta: sistema de archivos, view hacer, share, sound, desktop y estéreo. Este es el sonido que ustedes tienen actualmente, que ustedes han de tener. En este caso es así el nombre, desktop-login. Ustedes lo renombrarán, en este caso pondré 7 y después reinician el canal. Bueno amigos, espero que les haya servido este tutorial. Si quieren tener los iconos como estos, los news, recuerden que si necesitan un tutorial de eso pueden comentar en la descripción.